אונז האלט מיר דא שופטים פרק י ח, מען האט געזען לעצטע מאל האבן מיר אנגעהויבן די מעשה פון די פסל מיכה, מען האט געזען, איך גיי נישט איבערזאגן וואס מען האט געזאגט דארט ווייל אונז זעמיר אביסל געדרוקט אין צייט, עיין שם. על כל פנים, ס'איז דא איין פסוק וואס איז דארט געשטאנען אינמיטן פון די מעשה, און עס איז נישט געווען אזא לאנגע פרק, זייער א קליינע פרק, און אינמיטן פון די מעשה איז געווען א פסוק, בימים ההם אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה, עס איז כאילו די נביא אליין איז נתפעל פון די פון די culture וואס קען פארגיין, איז די נביא זאגט אז יענע צייטן איז געווען basically די wild west, יעדער קען טון וואס ער האט געוואלט, און יעצט ווען ער איז ממשיך די downward spiral פון society און ווי ווייט ס'איז געגאנגען מיט פסל מיכה, איז הייבט ער ווייטער אן בימים ההם אין מלך בישראל. נישט דא, נישט דא קיין leadership, נישט דא גארנישט. און דאס איז מסביר אסאך זאכן. דער פרק, איך זאג דיר, אין געוויסע וועגן ליינט עס ווי א comedy. איך האב געליינט די פרק פריער, איך האב ממש געלאכט. איך ווייס נישט, איך האב עס געטראפן, I found it very funny. בעיקר די dialogue, עס sound, ס'sound כמעט, ס'sound כמעט funny. ס'sound כמעט ווי עס איז funny on purpose. דאס איז, anyway. על כל פנים, בימים ההם שבט הדני מבקש לו נחלה לשבת. שבט דן איז, so דאס איז נאך, רש י זאגט דאס איז נאך א proof אז די מעשה פון פסל מיכה איז אנהייב תקופת שופטים נישט סוף תקופת שופטים, און די וועג וויאזוי רש י און די אנדערע מפרשים גייען לערנען בימים ההם אין מלך בישראל מיינט עס פון נישטא קיין שופט אויך נישט, און זיי גייען האלטן אז אין די תקופה פון אינצווישן יהושע בן נון און עתניאל בן קנז, דאס איז לכאורה די מהלך, רדק האט זייער נישט ליב די מהלך, ער וויל לערנען אז די גאנצע ספר איז כסדרו, מען רעדט דא אינצווישן שמשון און עלי, האט כמה וכמה ראיות פאר דעם, אבער איך מיין אז די consensus אין די מפרשים איז זיכער אז די מעשה איז פאר, ס'איז אסאך נענטער צו אנהייב תקופת השופטים ווי סוף תקופת השופטים, ס'דא פארשידענע ראיות אין דעם, און נישט דן זיין יעצט. על כל פנים, שבט דן האט נאך איז נאכנישט נארמאל גע settle ט, די נחלה, די גורל איז אויסגעקומען, האט נישט גענוג provided פאר זיי, און again, מ'דארף געדענקן אז די די חלקים אין ארץ ישראל וואס וואס שבטים האבן באקומען די נחלה, האט מען אויך געדארפט איבערנעמען, ס'איז נישט נאר געווען אז דו האסט דאס באקומען, okay, דו האסט דאס באקומען, יעצט fight און טרייב ארויס די גוי פון דארט, און שבט דן'ס נחלה איז נישט געווען אינגאנצן מסודר, און ממילא זיי האבן געזוכט א פלאץ צו settle ען, און דאס, אזוי ווי מ'האט שוין געזען פריער אז דער לוי וואס האט געוואוינט אין משפחת יהודה, ער האט נישט געהאט קיין נחלה, און אזוי איז געווען אין יענע צייטן, דעמאלטס איז ס'דערמאנט דיך אסאך פון די wild west, ווייל דעמאלטס בעצם א מענטש אין אין די beginning פון די פון די nineteenth century אין אמעריקע האט געוואלט האבן ערגעץ צו וואוינען, איז ער פשוט ארויס אין די west, און ער האט געטראפן א גרויסע נאך די מיסיסיפי, און און finished, און און ער האט זיך באזעצט, יא דו קענסט נעמען 300,000 acres, קיינער ווייסט נישט צו דו קומסט צו דו גייסט, יא דאס איז די. על כל פנים, דאס, מען זעט אז דאס איז בעצם די תקופה. דער לוי וואוינט אין הר אפרים, און ער וויל גיין ערגעץ וואוינען. וואו גייט ער? ער גייט ביז, ביז, ביז ער קומט אן, דער לוי געוואוינט אין בית לחם יהודה, און ער איז געגאנגען, ער איז אנגעקומען קיין הר אפרים, אוי א beautiful פלאץ דא, גראדע נישט דארט האט ער געוואלט settle ען, דארט איז ער געבליבן ווייל ער האט באקומען א גוטע, א גוטע שטעלע. על כל פנים איז, פיין. איז, so, שבט דן איז דא א פראבלעם. ס'איז נישט דא קיין נארמאלע נחלה. כי לא נפלה לו עד היום ההיא בתוך שבטי ישראל בנחלה. ער האט נישט נארמאל גע settle ט, די גורל האט אים נישט גענוג provided, איז ער פיין. איז ער איז יעצט, איז שבט דן האט זיך צוזאמגעזעצט א meeting און מ'האט געטראכט וואס זאל מען דא טון, איז וישלחו בני דן ממשפחתם, ס'איז זייער פאסיג אז מ'ליינט עס פרשת שלח, און איך האב א סיסטעם פון alternative הפטורות, א secondary הפטורות, כדי נישט ליינען די זעלבע הפטורה יעדע יאר, איז דאס וואלט געווען א גוטע הפטורה פאר פרשת שלח, זייער א גוטע הפטורה. שלום, יא, שלום פרק שלום. שלום יעדע וואך נאכן דאווענען, זיך אויסשמועסן די וואסערע מין הפטורות מען וויל מען וויל dedicate ן פאר די וואך, ס'איז דא א גאנצע סיסטעם, ס'איז דא כמה וכמה systems פון הפטורות, על כל פנים, פון כתובים אויך האט מען געטראפן הפטורות, מען איז נישט מפטיר פארשטייט זיך אין בית מדרש, אבער נאכאמאל, ווען מען וואלט, מען קען, נישט פון כתובים אבער פון נביאים. מען מוז נישט, מען מוז נישט מפטיר זיין די הפטורה וואס שטייט אין די חומש. וואס? יא יא יא, מען איז נאר מפטיר בנביא. מען דארף, די די הפטורות זענען set up, זענען שוין set up זייער זייער א לאנגע צייט, די הפטורות וואס אונז ליינען, קיינמאל נישט דא תהלים. ניין ניין דאס איז שמואל, דאס איז שמואל בית פרק י ח. ס'איז ניין נישט פרק י ח, ס'איז פרק כ ב אין שמואל בית, דאס איז תהלים י ח. ס'איז זייער זייער ענדליך. ס'איז די הפטורה פון שביעי של פסח. יא? שביעי של פסח. על כל פנים איז, יא, ס'איז דאס איז א אנדערע מעשה. על כל פנים איז. דאס איז זייער א גוטע הפטורה פאר פרשת שלח, שוין זען פארוואס. איז וישלחו בני דן, ערשטנס וישלחו, די ווארט שלח שטייט אין פרשת שלח זייער אסאך מאל, אבער anyway, וישלחו בני דן ממשפחתם חמשה אנשים, זיי האבן געשיקט פינף אירע אנשים, מקצותם אנשים מקצותם, פון זייערע כאילו פון פון זייערע חשוב'ע מענטשן, יא, פון זייערע חשוב'ע מענטשן האבן זיי געשיקט, אנשים בני חיל, בני חיל, געלונגענע מענטשן, שטארקע מענטשן, יא, געשיקט די געלונגענע מענטשן, יא, עס דערמאנט דיך אסאך טאקע פון די מרגלים, right? מ'האט געשיקט אנשים, יא, בני חיל, מצרעה ומאשתאול, וואס דאס איז די territory פון שבט דן, לרגל את הארץ, צו שפיאנירן, יא, לרגל, לרגל את הארץ, ולחקרה. ארץ ישראל. גיי. פיין, דאס זאג איך. יענץ האט אויך באלאנגט פאר די Apache מיט די איך ווייס וועם. נאכאמאל, ס'איז דא plenty דאס אין יענע תקופה איז געווען ריזיגע ריזיגע חלקים אין ארץ ישראל וואס זענען וואס די אידן האבן נישט איבערגענומען פון די גוים. right? יהושע, דאס וואס מביאין אין ספר יהושע, אז אפילו מ'האט אלץ אויסגעגעבן בנחלה, אבער ריזיגע חלקים אין ארץ ישראל האט מען נישט האט מען נישט איינגענומען, עס איז נאך געוואוינט גוים דארט, יעצט ס'איז געוואוינט גוים אין שטחים וואס האבן באלאנגט פאר געוויסע שבטים, אבער למעשה די גוים זענען נאך דארט געווען, עס איז געווען גענוג פלעצער if you wanna pick a fight, איז געווען גענוג שטחים צו נעמען. פיין, איז די פינף חברה די אנשים, חמשה אנשים, זיי גייען דא לרגל את הארץ ולחקרה, חוקר זיין פונקטליך וואס איז דא דארט, ויאמרו אליהם, איז די די group האט געזאגט פאר די פון די מענטשן לכו חקרו את הארץ, גייטס חקרו את הארץ, גיי טשעק אויס די לאנד, זע what you could find, ויבואו הר אפרים עד בית מיכה וילונו שם, און זיי זענען אדורכגעגאנגען אויפן וועג זענען זיי אדורכגעגאנגען הר אפרים, און זיי זענען אדורכגעגאנגען בית מיכה, און זענען דארט גענעכטיגט, so זענען געווען, זיי האבן גענומען א Airbnb פונקט קעגן איבער בית מיכה. פיין, המה בית מיכה, זיי זענען דארט לעבן בית מיכה, והמה הכירו את כל הנער הלוי. יעצט, די עולם קען זיכער די מעשה פון די דער וואס האט געוואלט מאכן געלט איז אריין עפעס א בית מדרש געזאגט ס'איז דא א טעות אין די לוח און יעצט איז ימים נוראים, יא חצי שלי וחצי שלך קדוש. דאס איז exactly דאס איז דא געשען. זיי קומען דא און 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 זיי שלאפן דארט אין די Airbnb קעגן איבער בית מיכה, די פענסטער זענען אפן, זיי הערן ווי א חזן איז דארט, זיי קענען זיין קול, און ער איז דאך איז דאך משלנו, יעדער קען אים. איז דו ווייסט, קענסט דיך פארשטעלן זיי זיצן דארט אין די, זיי האלטן מיטן דארט, כ'ווייס נישט, מסתם שפילן זיי pool דארט אין די, אין די Airbnb. אונז זעמיר משוגע, דאס איז דער מענטש, דאס איז יא דער מענטש, נישט דער מענטש, ס'האט דאך ממש געהערט. לאמיר גיין זען. פיין, זיי גייען ארויס. ויתורו שם, ויאמרו לו, מי הביאך הלום? ווער האט דיך אהער געבלאזן? ווער האט דיך אהער געברענגט? ומה אתה עושה בזה? ווער האט דיך אהער געברענגט? וואס טוסטו דא? ומה לך פה? און וואסערע אינטערעסע האסטו דא? מיר איז דא דא דריי אנדערע שאלות. ערשטנס, וועלכע בייזע ווינט האט דיך אהער געבלאזן? צווייטנס, וואס טוסטו דא? און פארוואס ביסטו דא? right? דאס איז די שאלה. און די אמת איז, חזל דרש'נען יעדע זאך דא אויף משה רבינו. ווייל בעיקר איז די תמי', oh by the way, איך האב נישט אויסגערעדט, דעמאלטס האט מען גערעדט וועגן אז ס'איז משה רבינו, ס'איז דא אפענע ראיה אז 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 יונתן בן גרשון בן מנשה איז בן משה, ווייל ווייל שטייט ויואל האיש לשבת, right? ס'איז ממש די quote דארט ויואל משה. יא אבער ס'איז ממש, זעסט איך איך וואלט נישט געווען surprised אויב די מסורה שטייט אז ס'שטייט צוויי מאל, וויפיל מאל שטייט די ווארט ויואל? כ'האב נישט דא מיין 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 תנך וואס האט מסורה, אבער וויפיל מאל קען שוין די ווארט ויואל שטיין אין תנך? וואס? ויואל? ויואל. איך רעד פון ויואל. איין מינוט. על כל פנים איז דא איז בקיצור דאס איז די connection דארט. anyway. איז וואס זוכסטו דא? מה אתה עושה בזה? מה לך פה? וואס גייט דא פאר? ויאמר אליהם כזה וכזה עשה לי מיכה. איז אזוי און אזוי, basically איך בין דא אדורכגעגאנגען, און כזה וכזה עשה לי, meaning איך בין אדורכגעגאנגען און מיך געאפערט א דזשאב, וישכרני ער צאלט מיך, והוא לא לכהן, meaning אזוי, דו פרעגסט מיך ווער מיך אהער געבלאזן זאג איך דיך, מיכה האט מיך געסטאפט אויף די וועג, דו פרעגסט מיך וואס איך טוה דא, זאג איך דיך ירא שמים כידוע, יא, וישכרני ער צאלט מיך, און דו פרעגסט מיך וואס מיין דזשאב איז, והוא לכהן, איך בין א כהן, כ'קען נישט טון די אפאר דאלער, נו דו ביסט א כהן, ס'דא דא אפערעישאן, ס'דא דא א דאס, ויאמרו לו, שאל נא באלהים, פרעג די געטער, יא ער האט דאך א אפוד, האט תרפים, האט magic, האט האט א סיסטעם דארט, א oracle, יא דאס איז א oracle, איז ער פרעגט אים דארט, זיי אזוי גוט, פרעג דעם געטער דארט, שאל נא באלהים, ונדעה התצליח דרכנו אשר אנחנו הולכים אליה, אונז וויל מיר וויסן אויב אונז גיימיר זיין successful, איז טו דאס וואס מען טוט, און לאז אונז וויסן צו מ'גייט דא זיין successful. איז די גמרא זאגט אז יעדע מאל ס'שטייט אלהים אין פרשת מיכה איז עס חול. חוץ פון שפעטער שפעטער all the way שפעטער, אבער אלץ איז חול. און קומט אויס וועגן דעם האב איך געזאגט אלהים דא איז טייטש און די געטער און דאס. למעשה דער רדק זאגט אז ער איז נישט זיכער. און ס'איז זייער, וואס איז זייער זייער אינטערעסאנט איז, און איך איך ווייס נישט צו ס'איז דא אסאך דוגמאות פאר דעם, פון מפרשים, בדרך כלל איז דא א קלארע כלל, די כלל איז און אונז operate ן completely אין יענע territory, און דאס איז אז אין פשט, פשוטי מקראות קען מען בעצם טון וואס מען וויל, דער אור החיים הקדוש זאגט עס כמה וכמה פעמים אין זיין פירוש, אז אין פשט קען יעדער איינער זאגן וואס איז פשט, אבער הלכה, הלכה איז איז meaning דארט, דאס טשעפעט מען נישט, meaning די הלכה איז די הלכה, און פשט אין פשוטו של מקרא קען מען זאגן אפשר אפילו אנדערש ווי די הלכה, אבער עס איז נישט קיין נפקא מינה, די פשט קען מען לערנען וואס מען וויל. דער רדק זאגט, מיך זעט אויס אז ס'איז נישט אז ס'איז נישט חול די אלהים, און אויב אזוי, meaning די גמרא זאגט אז יעדע אלהים פרשת מיכה איז נמחק, ס'איז חול, מעג מען עס מער, אים זעט אויס דא אין די טייטש אז אז ס'איז קודש און וועגן דעם האלט ער אז מ'זאל עס נישט מוחק זיין. סתם, ער דינגט זיך מיט די גמרא. ווייל פון פון זיין פשט אין פסוק. ער זאגט דא, אני תמיה, איך אמרי שיחו. אה, ניין, so ער האט א גמרא. ואף רבי אליעזר שאמר במיכה יש בהם קודש ויש בהם חול, ניין. רק כתיבן באלף למד חול וכתיבן ביוד היי קודש. All the way at the end. כל ימי אלהים בשילה. אבער נישט די. על כל פנים די גמרא קלאר זאגט אז לכולי עלמא איז דאס חול. Anyways, ער ער ענטפערט ער טענה'ט אז. ער זאגט דארט ערגעץ, הנה הדבר אצלנו ספק, ומספיקא אני אומר שאינו נמחק. סתם ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז לחומרא, אבער ס'איז נאך אלץ א אינטערעסאנטע זאך. ער האט א שטארקע סמך, תרגום יונתן לערנט טאקע אז ס'איז קודש. תרגום יונתן זאגט אז שאלנו באלהים מיינט אין די אייבערשטער. יא, און דאס, דער רדק טענה'ט אז ס'איז משמע אזוי ווייל, again, אונז רעדן מיר דא אין די תקופה איין די שיעורים אויף די עגל און אויף די עגל אין די מדבר און די עגלים פון ירבעם, און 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 תרפים מיינט נישט אז מ'דינט עבודה זרה, ס'מיינט אז ס'איז דא א פסל להשם וואס דאס איז א געפערליכע עבירה, לא תעשון אתי אלהי כסף ואלהי זהב וואס דאס איז א מורא'דיגע עבירה, אבער ס'איז נישט אז זיי האבן חרם, דאס איז בעצם דינען די אייבערשטער אין די wrong וועג, על כל פנים איז דא א שאלה צו זיי האבן געמיינט צו בעטן אין די עבודה זרה בית אלהים סיסטעם אדער, על כל פנים סתם אינטערעסאנטע שאלה. אבער פארוואס האב איך אזוי ליב די שאלה? ווייל איך גיי יא זאגן ווי די גמרא אז אז זיי האבן געפרעגט באלהים עבודה זרה, וואס ענטפערט ער? ויאמר להם הכהן, so ער האט דאך אריינגעגאנגען דארט, ויאמר להם לכו לשלום, נוכח השם דרככם אשר תלכו בה, די אייבערשטער האט ענק פירן אין די ריכטיגע וועג, אבער זיי מדייק אז זיי האבן אים געפרעגט שאלנו באלהים, און ער האט געזאגט נוכח השם, נוכח הוויה, פשט איז אז ער אז ער איז אייניקל פון משה רבינו, ביי אים איז ביזנעס, ביזנעס איז ביזנעס, אבער א איד איז א איד, יא, ער גייט נישט, ער איז נישט קיין עובד עבודה זרה. יעצט again, מיט א איד דארף מאכן פרנסה, די עולם קען די מעשה מיט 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 די מיט די מוסד. יא? דו קענסט די מעשה. איך האב שוין געזאגט די מעשה? דו קענסט פון מיך? קיצור, די עולם קען עס פון מיך. Anyway. וואס? מ'האט גערעדט, מ'האט שוין גערעדט דערפון אמאל. Anyway. איז געדענקסט נישט די מעשה? Okay, איך וועל זאגן די מעשה. די מעשה איז אז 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 די מוסד האט released יעצט נאך זיבעציג יאר מיין איך ווערן ווערן זאכן unclassified איז די יאסעלע שוכמאכער מעשה איז איז דא א מיטינג איז דא די minutes פון די מיין ברודער האט מיך געשיקט איין טאג זיבעציג pages מיין איך איז עס געווען כ'האב עס אדורכגעליינט זייער אינטערעסאנט די minutes פון א מוסד מיטינג וועגן די יאסעלע שוכמאכער פרשה איז בן גוריון איז דארט און ישראל און משה דיין און משה שרת די די גאנצע די ערשטע original גאלדא דארט די גאנצע original crew. איז האבן א update פון די מוסד וואס דא גייט פאר, און און זיי טוען אדורך דארט, ס'איז זייער אינטערעסאנט, זיי טוען אדורך nitty gritty ווי ער איז, ער איז אין לאנדאן, ער איז ביי אים, ער איז ביי דאמפ, מען רעדט דארט פון דאמפ, דאמפ איז אויפן טיש פאר א תקופה דארט, און ס'איז זייער funny. Anyway, איז בתוך הדברים זאגן זיי אז ער איז ביי איינעם פלוני, איך געדענק נישט ווי ער הייסט, און רופט זיך אן איינער פון די מוסד חברה אז די שמועה אין די גאס איז אז ער פארקויפט איז א jewelry, ער פארקויפט צלמים, ער מאכט צלם'ס, און רופט זיך אן א צווייטער דארט אין אידיש, אין אידיש וואס טוט נישט א איד פאר פרנסה? דאס איז די, דאס איז די די take דארט פון, anyway, איז די, יא יא אוודאי, so דא דאס איז די זאך, ער, יא משה, משה רבינו איז אן אייניקל, איז ער האט א מסורה אז טאקע בטעות אבער אז אבער זיין ענין איז אז אז מ'זאל הזכר עצמך לעבודה זרה און נישט דאס, אבער א עובד עבודה זרה ווערט ער נישט. So ס'איז זייער שיין אז זיי פרעגן נישט שאלנו אלהים און ער ענטפערט נוכח השם דרככם אשר תלכו בה, אין אנדערע ווערטער ברכה והצלחה, בא ה גיי געזונטערהייט, די אייבערשטער זאל דיך פירן אין די ריכטיגע וועג. נו. ניין, ס'איז משמע אז ער איז אפילו נישט אריינגעגאנגען שאלנו, ויאמר להם, האט זיי דירעקט געזאגט, רשי לערנט, רשי לערנט ממש דאס, רשי זאגט אז כאילו ער זאגט בינינו, די גאנצע זאך איז א joke, כאילו ער זאגט פאר די חברה פון דן אז דאס איז א waste of time, מיני איך ארבעט פאר אים, איך באקום געצאלט, אבער ווייל ס'איז מדויק אין די פסוק, לכאורה איז משמע די פסוק ער גייט בכלל נישט אריין, זיי זאגן שאל, ויאמר, און נישט דא די אריין און ארויס, פיין. וילכו חמשת האנשים ויבואו לישה, זיי זענען אנגעקומען קיין ליש. ויראו את הארץ אשר בקרבה, את העם אשר בקרבה, זיי זעען אז די עולם דארט אין ליש יושבת לבטח, זיי זיצן רואיג, מורא'דיג low pressure, כמשפט הצידונים, זיי זעען אזוי ווי די צידונים, ווער זענען די צידונים? צידונים זענען די Phoenicians, יא די Phoenicians, דאן ווייסט איך ווער די Phoenicians זענען, די Phoenicians זענען די צידונים, אה זייער גוט, די Phoenicians זענען א people אין טייר, צידון, יא צור צידון יענע געגנט, און זיי זענען, זיי זענען, זיי זענען כנענים, זיי זענען סוחרים, שיפס מענטשן, זיי זענען געווען פון די, אין די ancient וועלט זענען זיי געווען, די Mediterranean האט באלאנגט פאר זיי, און זיי זענען געווען די גרעסטע סוחרים, מורא'דיג א רייכע society, זייער א רואיגע society, ווייל זיי האבן נישט קיין שונאים ארום זיך, ווייל די ים איז נישט קיין שונא, און און דא זענען זיי געווען comfortable אין ארץ כנען ביז די אידן זענען אנגעקומען, eventually די אידן האבן זיי ענג געמאכט, און זיי זיי זענען אפגעטראגן קיין אפריקע, זיי זענען געגאנגען צו ווי טוניזיע איז היינט, און דאס האט געהייסן קארטעדזש. קארטעדזש איז געווען זייער א successful פלאץ, א beautiful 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 פלאץ טוניזיע, ארי' קליין איז געווען דארט נישט לאנג צוריק, ס'איז זייער א beautiful פלאץ, דאס איז געווען Phoenicia ביז די Romans, די Punic Wars, זיי האבן זיך אנגעהויבן מיט די Romans אביסל צופיל, ביז די Romans האבן זיי אויסגעמעקט אזוי ווי קיינער האט קיינמאל נישט אויסגעמעקט איינעם, unbelievable וואסערע דזשאב די Romans האבן געמאכט מיט זיי, ממש, ס'איז mind boggling. ממש מחיית עמלק, to the next level. Anyway, איז די גאנצע Carthaginian society איז גארנישט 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 געבליבן פון זיי, און זיי זענען די כנענים אבער זיי זענען די original כנענים, און יעצט צו כמשפט צידונים קען מען זאגן זענען געווען אזוי ווי שווייצער מענטשן, יא meaning מענטשן וואס זענען רואיג, מענטשן וואס האבן א געוויסע disposition אז זיי זענען דאס, זיי קומען אן און זיי זעען culturally זענען זיי צידונים, און אויך די מצב רוח איז זייער רואיג, כמשפט צידונים שוקט. ס'איז שוקט, ס'איז שטיל ובוטח, זיי פילן זיך secure, ואין מחנים דבר, קיינער, ואין מחנים דבר בארץ, קיינער מאכט זיי נישט קיין pressure, קיינער פארשעמט זיי נישט, דאס מיינט זיי האבן נישט קיין fight מיט די neighbors, יורש עצר, זיי האבן נישט קיין יורש עצר, אדער יור, די ווערטער יורש עצר זענען ביטערע ווערטער, קיינער ווייסט נישט וואס ס'מיינט, אבער ס'מיינט לכאורה זיי האבן נישט קיין נארמאלע leadership, figure out וויאזוי דו גייסט, ס'איז נישט דא איינער א heir to the throne, אדער ס'איז נישט דא איינער וואס קען צוזאמברענגען די עולם. ורחוקים המה מצידונים. יעצט, זיי זענען צידונים ethnically לכאורה, so זיי זענען ethnic צידונים, אבער דבר אז זיי זענען זיי זענען ווייט פון צידון, און ממילא ס'איז דא א safe distance ווי מ'קען זיי מסדר זיין פאר פאר זיי קענען בעטן פאר help. So דא איז דא א society וואס expect נישט גארנישט. פינף מענטשן זענען אנגעקומען אינמיטן די נאכט, זיי זעען א גאנצע society פון צידונים, שטילע מענטשן, רואיגע מענטשן, מענטשן וואס באדערן קיינעם נישט, קיינער באדערט זיי נישט, דבר אין להם עמדם, זענען גארנישט. דבר אין להם עמדם, יא, אין מחלם דבר בארץ, און מחיה. ויבואו אל אחיהם צרעה ואשתאול, זענען אנגעקומען צוריק צו רשתו, ויאמרו להם אחיהם, מה אתם, ווער זענט עטץ? יעצט, איך ווייס נישט צו אונז האבן געמענטשענט די פסוק ווען מ'האט געלערנט רות, און מי את בתי, יא, ווען, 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 ווען רות קומט צוריק נאך יענע נאכט וואס זי איז געווען אין די גורן, און זי קלאפט אויף די טיר, איז נעמי פרעגט איר מי את בתי? און איך, און מ'האט דעמאלטס געלערנט, האב איך, איך געדענק אז איך האב אזוי געלערנט, ווייל כ'מיין דאס איז פשט, אבער כ'געדענק נישט איך האב געברענגט די פסוק אלס א ראיה, און אויב נישט, דארף מען דאס משלים זיין, ווייל דאס איז ממש א מורא'דיגע ראיה. וואס הייסט מה אתם? וואס מיינט די קשיא מה אתם? וואס עטס זענט? מי את בתי? ווער? מה אתם מיינט ווער ביסטו? וואס וואסערע information האלטסטו? ביסטו די זעלבע מענטש ווי דו ביסט געווען נעכטן, אדער עפעס איז אריבערגעגאנגען, אדער דו ביסט קלוגער, דו ביסט רייכער, דו ביסט דו האסט עפעס מער צו ברענגען צום טיש? ויאמרו. זיי זאגן, וואס הייסט מה אתם? דו ווילסט וויסן? קומי, יאללה, קום שנעל, ונעלה אליהם, לאמיר שנעל גיין צו זיי. זיי האבן דאך אפילו נאכנישט געזאגט פון וועם מ'רעדט. כי ראינו את הארץ, אונז האבן געזען די הארץ והנה טובה מאוד, ס'איז א מורא'דיגע גוטע לאנד. ואתם מקשים, עטס זענטס lazy, עטס טוטס גארנישט. אל תעצלו, זייטס נישט פויל, ללכת לאבד רשת הארץ. קום, לאמיר גיין. מ'האט געטראפן א געוואלדיגע זאך. איך זאג עטס, אז כתבואכם, כבואכם, גלייך ווען מ'גייט אנקומען, תבואו, עטס אנקומען אל עם בוטח. די עולם דארט איז, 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 איז confident. אין אנדערע ווערטער, זיי זענען, זיי זענען. זיי suspect ן גארנישט, זיי האבן נישט קיין חומה, זיי האבן נישט קיין army, זיי האבן נישט קיין, זיי זענען נישט קיין בייסעדיגע מענטשן, זיי suspect ן גארנישט. והארץ רחבת ידיים. ס'איז ס'איז ברייט, כי נתנה אלהים בידכם, די אייבערשטער האט עס אונז געגעבן, אדער די געטער, however you want, אפשר נתנה אלהים בידכם איז א reference צו די אלהים אין בית מיכה, וואס זיי, וואס ער איז respond, דארט האבן זיי באקומען א ברכה פאר זיי זענען ארויסגעגאנגען, מקום אשר אין שם מחסור כל דבר אשר בארץ, ס'פעלט דארט גארנישט, absolutely גארנישט, א מושלמ'דיגע פלאץ, ויסעו משם משפחת הדני, מצרעה ואשתאול, 600 איש חקק למלחמה, איז געגאנגען 600 מענטשן, זענען נאכגעגאנגען די פינף מענטשן, זענען זיי נאכגעגאנגען, ויעלו ויחנו בקרית יערים ביהודה, און זענען אדורכגעגאנגען קרית יערים, על כן קראו למקום ההוא מחנה דן עד היום הזה, ביי די זאלסט וויסן, הנה אחרי קרית יערים, פארוואס איז דא א פלאץ אין יהודה דארט וואס הייסט מחנה דן, איז ווייל אויפן וועג ווען די דני חברה זענען געגאנגען, האבן זיי דארט געמאכט א מחנה, וועגן דעם הייסט עס עד היום מחנה דן. על כל פנים, ויעברו משם הר אפרים ויבואו בית מיכה, עד בית מיכה. וואס? כ'ווייס נישט. okay, מיין שאלה איז אזוי, וויפיל צייט האבן מיר אונז? מ'האט נאך פינף מינוט? ניין. ניין, מ'דארף דאווענען יעצט מנחה, פון דא קען מען שוין נישט ווייטער גיין. okay, so, המשך יבוא.